Alas 8:43, si July 27, 2022, narik na iti probinsya nga Abra ti magnitude 7 na gingired, ang nagsentro iti ili ti Tayom, kaya narik na pa'y kada iti kabangibang nga ili, ken probinsya iti Amyan na Luzon. Yung na-trap, nakalusot sa maliit na butas. May tao kanina doon sa third floor. Sa sobrang lakas, hindi ako makatakbo, hindi ko may takbo yung pamilya ko. We need to look beyond this disaster. We are a mountainous province with the mighty Abra River twisting our terrain. We may not be able to predict when an earthquake occurs, but we can certainly mitigate its effects. We need to insulate our communities from the devastating impacts of an earthquake to household and livelihoods. Iti datos ti PDRMO Abra, agarop 80,000 na pamilya tinapektaran, manipukan iti 27 nga ili ti probinsya. Inem tinatay ken 477 individual tinasugatan. Nasurok 24,000 in the recorded damaged houses, 282 ti totally damaged, idinto 21,068 ti partially damaged. Na-record pa iti 12 major landslide ken 21 minor landslide. 2.3 billion pesos the estimated cost of damage iti na dumaduma sektor. Karaman na napektaran iti sa magmanong infrastruktura, eskwela, commercial buildings, agrikultura, ken historical churches. Kakaruan din napasama iti centuries-old St. Catherine of Alexandria Parish Church iti Tayom, amay sa National Cultural Treasure. Agingga kadagitoy, makita pa ilang ti perdisyon, gubway ti ginkined. Iti may kupat at awenan tinapasamak, namnamayan ti parish priest sa marugyanan ti restoration, kalpasan ti muna ng panagadal ti National Commission for Culture and the Arts when NCCA. So ti laengen what we are praying for ket DJ addan to DJ pundo ta iso laeng talaga ti for Orion DJ pundo na according to the NCCA study DJ proposed na masapol na pondo iti panaka-restore na. Isubli DJ original nga langa iti simbaan nga na naririkot at atidog tadayjay met iti kayat tayo nga maramid pa yan iti umili and already iti National Heritage Commission tapnon maisubli DJ dating alangana ken DJ istoryana iso nga naririkot iti panaka simpana. Naamuan ng 100 million pesos ti kasapulan na pondo para iti restoration ti simbaan. Malaksid iti naso simbaan, nairaman pa na adal para iti restoration ti dua simbaan iti probinsya. Kabayatan na, nagkikisat iti miyembro ti PDRRMC ken iti miyembro ti MDRMO iti naduma-dumang ili iti naiswat a motorcade iti Bangged itangal daw kagidan pa ila iti National Disaster Resilience Month. Gagemda ito iti panikampanya ti kinasagana iti anyaman ni didigra kasi ti ginginet ken bagyo. This is a proactive activity iti DRR as part of preparedness measures with regards iti naduma-dumang peggad uno hazard iti probinsya iso adati may isang inangay mi nga motorcade to raise awareness, inform the public nga adda iti grupo nga mabalin nga tumulong in case of any emergency. Iti baet tinapalabas sa didigra. Nagtalined na puan namnama ken natipker ng iti Breños iti anyaman na panubok iti biyag. RG Lorenzo, Balitang, Solidorta.